wanyo unadobo woga te ching bonyo buano onisa wanyo Zamba nanen e ungama. Angul die anen namanu kum. Alors jomisa. Yobra le dum die. On fulu yobo atam ni bise ya momwe. Amoza namos. Ane te telon kwaba. Alwa cela veut loi yema. Amatare zamba bondo yoba esi. Si tu es zazam, fulumfu. Do hantondo banga komore mbulgetsa. Avundinya habinying amin bokomizwe. Ay dingzie zambanga komot. Fame mininga bu fulnenye. E varledie asuina bu tobe nye jomdia. Ndu hamatari buluga zamba. Bekanye. Besbanga bebinyingi. Betua cingzi dia nye. Ndo lazo bobana nala. Aku amozi ya satana ngazo boble mininga na aji bumi ya banga kamnezo. Ndo ave fam ni ya adifu. Atarge yonte. Ndo nga top melo e zamba. Anga tongze ne diye. Itomen sam tinzo zambung kom. Anga bimelingne morbinam. Ndo hanga kani nye. Ava abanu fa fuwiden. Zamba nga dingi komu mordia nomi ya nomi to. Anziki tam to bozingna morianga koma kani nye. Abodina izamba na dam to bon fufuwinyin. Tin min kum ngimisu so. Nga zosti morbina masun samuwe. Anfufu kalar wete. Zamba nga kulbidawa bi mambie na akursindo ne sajodie. Abraham nga bu murusuna kayambi dawa bi mambie bite. Abraham ngabu morsuso zambanga bonyenga gana ikubinyon to mama ay bulum bombordie anan salgi amang a chate fede da na tite ya yok Asina furmu wo muwa mu bobla zambenya Abraham na vumonu wa matunga envena bunye Abraham nga fura firdia bezamba anga zana bonye mu wok Ndo hiyo Abraham nga samwa anongo kana tikmon wena awu ndo engla zamba nga telinye amwanga yamna Abraham ambar zamba efna aboyimu wok ndo Abraham nga yana manan tomba time tongan turite ndo nga non tomba ta tikwa matunga
en van ama yen mon web zamba ndem tenzo zamba ngalera Abraham na ntomba ngeki yemzing njenga bena ya vaban asuna ibur min samani tunabok alkel kwa na zamba ngakelom mutun ngumalor mutun ngumeso asun sama yasin donis zamde da chance munga kana sie zamba ndo afu mutun ngumeteme yige boylat ze zamba bot min fufu min tilnya koba asunyo yanga bena azuva bana suminsam yasin donis achate fetida ndo ntombonga vabani folgomon Abraham achate frayen no afola mora san tereyaton teremvit asuna mora zuban buvaba koba sumora yen nazu enyo ya yen soboelat sona azular sindon zamba yondidia bukulun motobunga kulfa bubana mamam mababginyo yanga bena yen so mimbum interminter ususu asol die unkul muzo esaya zanga kulna nyo yanga ba yen so ayibyala byal msimba unturungon minga wai no abu mon tiba yilwe ansimitena mon zamba unkul muzo mikya zanga joni nyo yen so ayibyala Bethlehem vunkul muzo Zakaria zanga yen susuna nyo yen so ayina Jerusalem Abramanuzele na Yudas umbaye babanga betonye ayikunenye esa zanga kuli mama yenyo belna zuwe sobo entianga wab mumfufu bombon asuina mabagum bambufwe makenya bingungal bibot asuina ninkukwan milet emina misemina babane mvon asuina meyeren babana min komna bayi top fili na abuanga telna akori aisona azukora yondie zamananga binywa yenuzu intermimbo swa abotun kulmam Yesu zazukui boruwa to ukwabaga fena non kulmam ibabal fwa yinzie inga tobanu fwa mambanga kula sudie Yesu zanga bu fwa lor bu kulmuzo min lam ye iso wo sumili min mbwale ni ya nyoya yenuzu min tutwe ami fufu min tilania lebia mbobi vumbo anga tebiti Yesu itia yene kinye asuyina boy mam Yesu zanga bo asuyina lerbiye nyingdie bivaglbite binga lerbana asuyina biye min Yesu enabi bi mfitere envoyé d'exam Théophile et maman se manga bob na bebia mata mo tondon yete no ye mbona ayral banga voa enetere aboya César Augustus anga basuzo ya Roma ay Herodes nkukumnene ya Judea ndo afo azambanga lomengres Gabriel ajale ya Galilea Jona Nazareth abon tun kon minga Maria Obambara a Maria zambane wa ino abum obie man fam o yolinye na Jesus Yano baban momo ton turungan Mfufu sisim aiso abuwa asute mfufu mon wa ideali wa yorbanna mon zamba ondo fe zote yanga manchi ndo Maria nga kanam Judea aba mayang Elizabeth e yanzam na Elizabeth nya fa anto abum Elizabeth Maria Matang Maria wa wumo lorbin gabase ndo fu mwane ya bum dwenya wum ndo fwa boyo sugma e mwana ne mabum anga fong ne fwa un système wa luganti
Dofo numwa wata ezamba nkorwam. Mia borese yazuma kalwe mvumvam. Min bese ya Nazareth. Yemne na asuzwa César Augustus angalom abende na bobwa elan asu borbese ya Galilea ya Judea. Ndo borbese benga ketilben anomot akele atiswandie. ndo Maria nga ka Bethlehem anam Judea ban Yosef ne ba ketilban. Amwa fura langa beki fanda ba yang ndo ba ka bomba zizenda bi yam. Abora namte bonon bi yem bonon ge min kundi bi yem ya ba ya lu ndo engle senti anga kwa bobo ndo dum zamba nga bom no bonyo. Kristu sunti korowan adiala zalda virana. Bonon bi yem banga vol kene bobo amone boye bak banga bobor bo su banga kba tam bambo fon kore yanga biala ben turngo minga. Angu sungum sondo abo ne ba kenya ndo banga yole na Jesus ndo Yosef ban Maria banga kenya a Jerusalem ne ba kenya lerenti mbombo more zanga ba temple atozona Simeon nyam fuba sisim anga karna ayiki wu osuso na yenon kore anti onto aye zoi tukzwe eka wamvwa anonga zo amumis mam yen yang kore nyo ya sambanga top ntiabwa mina eyong banga manzali ma mese mbole am vende ntinga be ndo banga kora Jerusalem boduguna Nazareth abo Yesu zanga kubise ba wo bibe ndo Yosef ban Maria ba kenya Jerusalem abo Pascal amvusa bok nde Yesu sa liga Jerusalem obondo bo takayem ndo banga dun kba jang ya Jerusalem ambus mulumla ndo bazin kena temple atwa zamba yagle mwan zemena silikan min silinyi Asa Nazareth di tourna bini samba june vadie. borbes ba kam fa fadie Amon wam jwa bobina. Yen bie swabi jen yewa minemi kelbia yo. Iye mia jang maya, ye mia yegnena maya ne toba mametara. ndo Yesu sa dugune bo a Nazareth anga nang ay fak ay gracia amis mazamba ya mis mobot Ambo wume tana ye jo Kaiser Tiberius. Pons Pilatus wa tuongomni ya nam Judea. Herodes ki atuonzo ya nam Galilea. Anas ban Caiphas bo tobo farbenen. Ndo yone sazu wukon lon tiang koronam. Ndo ngaka nam ya Jordan akala karborna behan bo dubne fembole na mi samya ba mi juban. Salen hansam
mi du bana feu ndo antietu min mi sam anen tilan akalar prophète Isaias king yayeran encore nam Koman mezen menti Bonne mezen moué titele Mimi bing mise mi manzalban Nkolu se wa yaf man bom bombo Mezen meni mi kwat Me man nyoban Bikono Bie man senban E moruse Ayen akor zamba Bien yenu boya. Yon bi do zam ka. Emba me bali Wayel bi boya. Do abi zu boya. Imoria bel biye Bibe Akaban enyo Ya beliki zom Inyo belibidi Akabie An yagalo. Dia benong betoya. Bia yena boya. Non abim banga bende mina Ndo humfawan. Wala biya. Timina no Isa zom engu Timina book morizing azo Nino afe Vemane man Cardia Iona Christus. Madumina mendim Veda ngungul moron fawazu inyo ya lorma Amasiki tongulia timi kwale ya basil fasbue Nye ya yimindu enfofo basisim enduan Ayikande fes ebebuvula Ewante ayika fazis angunde die Ndo amfuma sisi manga susabe Jesus atonyola no bang Chinga soyo betina Ono mwane dingu Wama funa Yesu angatare siede atoka albisa mo wamla Anguso ndono wo Jordan nzene mfuba sisim ndo sisim wa kenyan koronam Satana nga boblo nyogwe mulumu omnyi tafadi jom Satan nye na Gono mwan zamba zwe ngwa nyina evang nambangla Anen tilan. Ne mora nyenki vembangala vebwe kuzambanyu. Ndo Satan nga bere nya yobete anga lerye mo yong mesiasi Mayu vedzwe akume yon mesema amuma woema ndo mavume yon mading Una go akurmu mobon bisebinga woyewa Enen tilnena olugunti zambuwe. Enyi fosi etam.
ndo a Satana ke nya Yerusalem a tel nya uzondom temple a yop Go no mwan zamba yel nu sumbasi amu anga tilbana zamba nga bende bengle se bona benga kalwo na benga bawa yop akolazo toba angwa ne fantil na tuwa boblen ti zambuwe ndo azo sona Nazaret home yanga nang Masuk Monwa. amo sabat ndo nga kanda zamba anakareke ndo nga tebna lang ndo nga ven kala prophète Isaias Sisim zambu na bema. Angalo menema ke karmi mbombo mbambo fue. Nema ke karmi komi sinmi yi korban. Min dindim mi dugune yen. Ne pe loba yi toba filbot. Nek me ke fema yer na mbo fu na muntondobe. Akoben dong. Amosi di hungwa antini wotoban. Ndo afa mi ne wodi. E bugdi akpa nana. Nyenon kore tam nya ndoto jambo. Gai do yamya. Mini afa fu mu kun kanu nyuna. Adobro se women. Mia yifa makarna. Tam fa fu boati so anzo ha. E mambo bo ka parne on. Makarmina. Profere ne vendi te wuma yondie. Onkom nyu walar fwana Yesus ya non kore nyo ya ntianga lomna azokora ya ondie yuden benti ke yebna anon kore bunga yini ba sokol yan bibing ndo ti nya jambo mo iteha nya kafu ndo anga siga Kapernaum azal Galilea etu ya Roma nga man yamne na mose asute bobembe yi onkore na zubu ha atiblete Mvoye boyewa. wa manase Ye mal mo men me bega Simon. oh we Yanga ebi linga. Garne bia A Jesus cardia. Borbe babanga bara temple ne ba kokolan. Ombaga to man farisia yimbo man non toya. Man farisia atobe anga kokolan. Azamba makangwa amu musiki gani borbo habanu mi wungu ba farbe bem e bandam ne muluk. Nga ani man non toya yoli.
ma kibidia sonde bi en biba ma venga ba wo ma bimbia ambise venon toya anga tebo yap anga kurtu to jenyina anti kurtu mongol menamba mot ma karmina imor wanga dugna ndedie ndam fuban alori morombo enyo aberi men anga jarban venyo a jari men ayi berban subugu e fungujo soite min bu nyomvwe woni mvunde mi bi kwas anya le kibi siengu mentia lua da fwa wodom vamu wojo ndo fwa matam wa Jacobus Johannes Jacobus, Johannes, avol, subna mo mesibika. D'enfoi, vive la buissier. Abimte. Subugo mo yaba anti. Amu menen sami sam. Obembara. Atarga na waye bon lobot. Volen zanabema. Yana malo non sisim wanu nying. Janti abogane jam yene. Lora ninye abogane babi. Amba mot alig zendie zezamot ejor baba min tournemie et dugna bentina yen yengwal adju min sam ando min ze komi to min ta envoa Ingara su yeni Yesu makone wa yiga temamon ultimango azu abelbe bisaba wo yibe sabika kurungo Jerus a deux fois. Jesus. Go joy wuya deux fois bandor le yorle. Obembara. Bien firi ngwanjoy habo. Mi bayon asikin wan anoyo Amwan Tabugo Vani zomi edi Mi bo kobo Timina karmore jama bo banjili
An bu se hala no Yesu sa yeno nontoya Jona Levi atua sienda bisie die. Tongma. No Yesu sanga beranko. Kolene zamba ngumentelu. Kirenge lende. Nda toba postela o me bebe. Simon yanga yolna Petrus. Manyang Andreas. Jakobus. Yohanes. Philip. Barthélemy. Matthäus. Thomas. Jakobus mon Alphe. Simon belorna Zelote. Judas mon Jakobus. Judas Iscariot inyo yikonenya. Min mvam min min bumbwa amu ayong ayoba nindan mvam min mi wozie amu mi yidie mvam min mi yon amu minga fon min mvam min ya bor basing be biangi be bal ga fe min ya banga samla suman mot tan mi fon fe ya ma matma min kui amu man min mina yoba bui ye fe be sie baba banga fam be profernala awo me saman awo me samba awo me mum awo me bu mo wombe agli no bala ya babala na bim te fo ngo amin be bel ba kuma amu mi no iman man adaba kuma akuradi ngo amin mi wete terenyu amu mi yon mi yeffe ngo amina ya borba yimin kan ya febisi baba bil dugu proferme dugu ne nala dama karamin ya me wogona dingini min zing mian mi boy borba sing min mbon van me te baba yo amina ko na sui baba tamina Gamora bimu wa bamang
lergi yin fa mang mbok Gamora faro kot tuwa kamne wa mnu juwe Gamora jawu jom vai jo Gamora no jom juwe tuwa bare jo sili Boye bor bovak mbol wa yin babu bowa Ngam ya jing vi baba jing mina zaman mi yi bitere Gaba samba ban ba jing bo Ngam ya bombong he baba bo minum bong Je fa nan kan gite Basamba ba bo fa jamde da Ana bani ya Ye ala finye Mbadam Tere Dingini mi zingim yan Buana bombong Van tere yanga jomam fus Mbole ne man mo bo bui Ando homya mi yi bo ban bazamba Amwana mvam e bor bunu kare mutum Buana mvam Anum boli sewana mvam Warga biya a Yesu Mi bo Joseph mi ami za Joseph mi ba tiga jo Baba za tiga man Juan Ndu mi ami zo bibi juga Jesus lerge bizen Van ndo ba jimi ne ve Amwa kya wa va ndu fa banga va omen Yendindi mono jamilere ndindi mbwazen nga Bukwa basi baba kukuibe Asuze wa yeni kanen mo yo ngadis daga yenun kwa yang wa mani sisudoe Anyagalo wuluga ebia Dia yang ni wa anyagle Ngwa me abu manga porwa e tuonga nyang Ha bada on va mabui ye baba wore buku zamba banya refojo Ma yinanga ma yamote Iwa chokne yana Nkorenga Man Pharisien ba anga ban Jesus na ke dienda die ndo anga nyi atoba teble Kana bonga tone bia imia wo fwa karan Sa kya bonga di ta fwa to mion Dia zubom Ma yemki Jabodi Ngemoro wa to fa prophet Nga yemi ya acha mingla na binya Amu ane minge bamba Mayamze ani mingo Simon Mabel jam zinga ya karwa Borbe babanga babel mor zinga kola Mbanga bel min termitani yomba mu wamtan Mbol banga ba terengulya yan Ndo anga man buju Mfenya yi bulding Ma hagane nyo yanga danga ju O chigambang Yote mingo yo Menyende ju terena no sop mumuko Henya manu mo sop ebe baga Afim fu mo e silidi Wanzi ki subne ma Veda nya ka simu momuko Wanzi ki kuwa soma lobinda lo Nya soma lobinda muko Makarmina Amunya bulu medingindu min semyemi jubaniya Veda yo jubana bot Enye fa dinga bot
min semie mi jubane ya enye wo nyiwa kalumba Yesu zanga ba karboron bambo fo ya yon zamba ba wo me bebe banga benya ay bininga ya nga tira nambe mi sisi manyo Maria belo na metelina ay Yohana bininga kuza mboise Herodes ay sisana Herodes nkukumi ya Galilea angabi Yohanes awoye mimbok amonga kobenya edamanga nonga mayang ndo abinga kuamba ya dal 9 atamna banga zwembim mbang mwan ya nyanga bunkus ayen Yesu sanga yenye anga wofwa ingol ndo anambi zimbe nyina andoman korgasi ndo ambim wakorasi ndo Yesu zanga nwanye avinyinya silginya na yiwo foni nyo ya yenezu ye bia yene yanga morum fe an yagle Yohana zalong ni bisilu na yo wofwa ni nyo ya yenezu yini bia yang morum fe kalne karyo ne sima mi yen ewo min dindi mi yen min bombo mi wulu anam va mi nyo ay ki zan yeba sudam bar ma bitu yunga yani vala ma yen Yesus emias mvanga kuna kamias fes aboga amias ndo fanga kwozen pamanzo kware moko ndo anwane yo banga manzodi enye fanga kwokom amane nga manfa e manfokot asutere mendim enye fanga kwobiyo enga nang fufule biyo bimanzo we enye fanga kwombembesi enga nang ewumbi buma enga wumintet anyerle asuze wakobe bo vamin kana anga haba na amin mi yam dimba mama ya zamba bo haba wo mo hamin kani asuina bayana hetagayen bo wo hetagawok musulman kan mutuma mvang ini bugu zamba inyi yezen ini baba wo bugu zamba vada satana sobu duman va minam asuina baze yebo ndagaban benyin inyi yasi mokwak ini baba wo bugu zamba benong jo emintak hebene tere minkang ba yeb hamane ban ha bo mo bobla ba manuku inyi ebi yo ini baba wo bugu zamba pangan dambe ve bumam kumsi minta yin bi bumi bi abi ne to wolbo
Hengi ambambasi. Ambobani baba wore bugu zamba mbamba namba nya fojo. Safa ya banga wumbi buma. Ba karki ko lamba na kabura. Ngai cikin no asi. A taba bitana yop. Asui ni borban yi bayanin fiye. E jomi si swala ye yene. E ji si nan dimba i yamban. E ku fingangan. Ando hami tu no volan ban. E yo belen ba i dugun fe. Vede yo abeli kik. Tu joma tsona ambeli ya ye haban. A nyoglo. Nyo e baba nyong betalan sangali. Ba yi ne ba yanwa. Nana e baba jang bani baba wore bugunti. Penya rafojo. Amwezing Yesu sanga bera mal ban be yoga boy nye bona dans la kinga ya abo be dan ha danga bim no yo Korban. Yabo ano boy ya. ndo bunga ko kwa nam gerazeni anse yar Galilea Jesus, man zamba ya minkut, wayima ya, angolan, o bamandala, ono joya. Titi, bien kolan ewa, tewa, wa bien bimbing. Zoga bi kanyi ezeza nkunda ba ngwe Hey! Dugune mkus! Davni! ndo ambe misisi mbga kumor nyanyo Dugan! we man kenyangwe Korge biajal! Angengang! Kala! Zoga biambiang! Kala! Korge biajal! mayina matong wa vomosa zogoma bikata Duguna je duwe. Oka karema mzamba bo.
Jesus ban apostel banga kana Bethsaida. Borbanga yem nala banga keba bienya. Amalumba mongoe ndo apetu saje Jona. An yagle kare borba ne betukan so ko boba ka amal aya nam wa bomna ha be ka ba jama jogo ay biti amu be na encore nam. Min beben han buzo medi. Bi bele bang la betan kwe be. O luga bwewa anti. Wayo nonjojo mise. Wawa bulembangala. Asimbati. Ajaja mati. Borba Jona meneza. Bohaba Jona on Yohannes. Baba Habona on Elias. Ay baba Habona on Prophet Yokoba. Awo mi ya. Mfawa niki. Mia Jona meneza. On Christus. Temia kar morzamte. Mwan mora yebi mintie awoban fansong. Bay yinwe. Amosilala aduguno kwasong. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Zebe mina yimotong. Mayutong ayagalo. Vidda damu zora. Matarkiya nenda borza. E morusa asie ababugun sol asiki enfia ya ontondobe. E nyosa juna atongma abelna voni yemen. Abaro klosi die mosusa atongma. E mora yi kamne nyingdie ayijoja. E nywa yi je nyingdie asudam ayinying. Ine moram fije na biya kuma siyasi nga je nyingdie. Enyo sa wo mo swan abi bugo biam. Mwan mor ayi wo swan e nga so dum diete. E dum bi sia e mi fufu bi English. Ababala.
Bova ya mini ha ba yike wu sana ba yana yon zamba. Thinking high from its ndo Yesu zanga non Petrus ban Yohanes a Yakobus a ke bon kola yop na ko kolan aboka kola ha asudia man fa han yom ne biebi man fa fum afum etiete bo prophète be bayo koba benga lenya Moses ban Elias benga yena dume tere wa yezala an yena zamba Waiu a Jerusalem. abor Moses ban Elias beligi Yesu sa Petrus yena An yagala. An bang ne bi toba ha. An longa ne bi bambila. Wadia. akob gazam diha don kurunga yal boyop be yoga benga mbara chenga soyo bete na enyo anamone dingwa mo enyo amanga top wona nya an yagala ma kolan babga mon wam volga tinye an ba mon wam ma kolan e bi yobwe ne betin nyem ben sisim vo botra ngul Bore ya bane ta ya baba. Mai min zibin tie he. Za yomon. Asudia leri feu. Yonzam. Yakale bingo kalan. Ane Yohanes anga yakale mbue. Mi kolan na. Atarwan yona yop. Jodoy alugoban. Aywan du azak. Yen wo yen symbol fie yop. Habibi dibian ya mosidi. Jobi min semian. Amubi abia jo febor bakar bi biandi. Tuwaler bi mo bobla. O ha bi mbajam.
Dagan, Bavamina, Jangan, Miyan, Kurnamba, Beya Mina, Amu, Inyo Aja, Ayebi, Inyo Ajang, Ayeyen, Vinyo Akuramba, Benyoya. Zesia, Yabamina, Anavamon, Nyo, Nga Asili Kos. Nga Karo Lere, on Asili en Kikup. Nga Minimina Be, Miayam Vaban Ban, Babambabiam. Forfait Tarwani Ayop, Aïe, Vam Fumfum Sissim, et Babaza, Ma Carmina, Timina Sang na swinging dan, et Jomia Yidi. Nga swingal dan e jomye yibat. Amu enyinge loribidi. Nyale lorombat. Yenna nwane ayop. A miasiki nga kwe. A beliki ka kanga kak. Dezamba tondo. Ngamne bora nemina. Ze ebe mina amua sangan ana jamba malumi nyingmwe ngemi si bo man zamani dili amu je mi sangan e ma movak yen ni bi babaga ane biana bie sieki ngating vama karmine to Salomon adum dia sanga be kimbarna ni bia ngazamba a bar bi loya mu fubna abinga tumbana ndono kiri forfait ay min bara e bor bana lere namba bulga bin yaba ngimi balen yaba bi manifest mina jamjo e ledina fumuga siu ku dibna marite e jam wajo aboban feu Wobble me to ababorasse. Va mala enyo ezuemo. Amba fene betindi akwa king bo woya marite. Alors na ba jorina ayale ban banga bensem. Ayo zamba ful neje. La fulan. E man fesi amora non ak bafu. Enga nan ento morele. Anwane yo banga long mumba mintemie. Ma to aniki yem joma kobo. Amuze wadi onya ebe nombatoya ebe sam. Mora nem voyant ne ki dobro. Hinyo akwanitam. Ando manje ki sulo betitel bu bor ne be hangan. Hebe sam. Waye mamba mila ya yonsamba dugna bille. Obambar jom amanun kunda amuise wana nga jingna ave mina yonji kwana kumdan mi va mi bombwa komni min babani min fa min te yombo mi kwana kumdan na yop ndo aze boteman a home yam wubu sig jam subu tuyena e bibiam eva ma kumdu ana ngona mu wona Aminanga, o boy mvoa tutue. Lugu nenti.
wan bi seba wo me muom el tia kalga wa yo yang na ma mo semen me saman san mo me te bi seben sikik amo sabat amin vumvol gamor zingabe mina na zamano nya je ngozele amo sabat aki ngumundim ando ingona abraham ya satana ngaka bisaba wo me muomnyi yebe ki jam tibana mo sabarnga amba ban yala mo boya suina me bien yan kwa asuze walu mbang hazambi tamya nmbang wayam mvende to wa bongo binda to wa we to wa zip to wa karmina olugi sobani nywa ma nyema masamala atarga monga da jam dangal jamnuwa kone biembi sobalo man kap min bumbwa yon tuwa yi belanga bayop oza fu atongma bina ba kun ba kuma yi bal mwani ana yan ba bel ba kuma ba nyina yon zamba ane bugu na kamela nyina lo ndundo alors na onko kuma nyina yon zamba ndo za na zamnyi ba eja mora siki zambo zambe nzu zambo nda ye to va bantu ayonte ayon tondo ba siki ga kyabor bayana mis ba yiki zona yanan ana ha ngali ayon zamba bana so ebe mina abogla zu diye minga yiduna mi yan ke mosman morana veme yiki wayen anan bol fel festival am fe ba yop akor ge faje kal kui fa ifa ifa solomon more bonala veda yi tar balmin tie bui imbo bo tap fe ani bugu jam na yobe sibielot alors na mana tonan bo am venda kwesi abubu profere min kukumbanga yina abiyan ki mama na habinzi ki moyen na bo woko ki ma mine wok hadabin ziki mi wok biye na boya jinin til nan vende nduwa woko doya o dingin ti zambu we e namu wose e sinsi mu wose e ngul zuwese e far zuwese o dinga fe morumbo anu wading women o yal nambang bonala ndusinyin zana manya wam sa kibuzin babala Cesar Yuski amosi zing mora so Jerusalem akala Jericho ndo anga kwa mo bizilingan be mani farbiem be yiri biliga jogo ndo farsing a kizente anganyi yen asalenye aloro man le vite feu anga lorzente ayena ngayen ndo anga sala aloro ve man samaria ya kala dulu na mo feu ndo anga kuvo mangabe anga nyiyen anga wognyingwa ndo anga subi babe anga tindime van asure wan e mbwan ite ndo anga bere kabledie akan yanda bayan anga tungliye kiringa elende nda ano sangmani ava mordenye ena ligwa tungli morwa ijam suwe bel ne du tere me mansi ane ong me so mfe abeleba anga bo mayang mot asunyo anga kwa mo bizelengan enyo anga yen yengwa ha kalo bo jamde de jogon ban bonga bo zobe ma bi kamne bo ayon zamba na suba ba fulne bo ma karmin bebelna enyo sa ne tar non ayon zamba ne manga anga nyiki tere enyo anong man manga banga jo dam ma non enyo sa non ma anong finyo nga loma
Enyo ne tsat abemina nye to abmornen. Hey, Zielor ba? Yesus ya Nazareth. Nya lot. Jesus! Jesus! Man David! Kurumanga! Wa yini moboje? Botene meyena. Yini hu? Enyabu wonyewa. Magayeni ya. Magayeni ya. Magayeni ya. Eyo Yesus akala Yerusalem. Ndo anga tobna bubor. Basiri yena alerbo zini yenyin kom. Ayekla fubo mama ya yonzamba. Emorwa ne fa prophète. Anti, ayaklo kwargma. Anti, kwarga biya. Anti, lergi bizen. Borwanga tan ba yebna anenti an yegle. Non to ezinga todona Zacchaeus anyinga Yeriko. Ambadanga na ayen Jesus taezen. Ndo ha akaberele amu ayige lorzente. Yano, akaba non toya. Susavol Zacchaeus. Amu mosidi menenanwe. Andezam. Zam yina to ba cha mordi. Zacchaeus ayem Yesus e. Volan Mazukap akumda mazang mava mbumbua ndo afa gamanga no mor sintom maizo tugan atang bion benyi Mesigu do yabo. No to ya dugu no bikola. Ana ye. Haha, amosidi akura ku indenyi. Asui moronyo nyefa ne mwana Abraham. Amu mon moranga zijang akore jinga jang. Vogolan. Bien yika Yerusalem. Et vous même à se prophète bangati la suman morma et topan. Ben ye kal ne ba haiden, betenye. Bekbalinye. Betua fime temis. Be yirinye, bu wofinye. Amoselala. À quoi sont? Tuana Yesus ayamna ba yin wa sumisa mi bot. Ndo anga ka Yerusalem. Abubor anga tak anga kui banga bende na anankukuma.
An yole, karbi yobona, bovabi. Macaroni anga ba yaba kubivo. Tomo kwa mama ibama minta. Aboko Yesu sanga ku babe Yerusalem. Anga yana namte anga yon. Ngonga yiyam. Zanum voai ususua veto di enu onsalan. Mi mosmie zumab singbue. Bayu oboman mbole bena bui. Ba manu obugongwala. Bobo fo wonga bongwalite. Bayi woban bue Teralik ngwa didia e berenye fa yop asu nga yagan abor manga zuyen Temple ya Yerusalem enga hangan ndama kit iligni ya tobnda ngolan tan saman sanga wom ebu wom edia wom ebibe wom ebila wom ebinyi wom ebitan wom ebisaman wom ezangba wom emum wom ebu wom edia wom ebibe wom ebila wom ebinyi wom ebitan Ba farbenen ay ba samba kalara ba nga jan fo na ngaba wonya amona mo so biaganya Ba lemana bu bodda nonya anan kunkuma waba Nkukuma. Mi bubwa, mi ngup, e bobo mi bamba. Binga yene be feu, be soa, banga bobi dung, be zan, be vone foba. Temia duguban, dumidieda ke vosu. Namu se watam nenye. Atofana nan kunkuma Ndo hama bend mi na nga bar bobi ngoma ti son zama ha e yonte mini yen Ane jambele. Abora soya dibye mi morngo. Aboko ya nzokoro ba farbenen ay ba samba kalara ba jan han ba janya Dum Yesu senga ke fa hosu Ebor baba nga famille ngula bui a temple ndo Yesu sanga yenon kusminga o furgo dole ba an ko moni Yo sigo kokolo Macarmina Omombo kusenyo ova bwa lorbese Amu iba bo furmo bugubane akum daban Mfawe a furi mana bi saba bele Karbia engulwa bozo e mama. Zanga vonguliti. Mayal ne mine ensili. Yenduni yones ongo sob zamba yabo bot. Binin yal ne ya Gibya zona be zamba. Ayibi yal ne na. Mi yene yabi yones. Bizo kina abot borba saba yibi lumngok Bayam bang na Yohana sanga be prophète. Bia yemiki fangul te ya sonye. Ndo ama msiki min kat ifa ngule mama esoma.
Morzing angaman bafubuan. Aligdwa ebobisie. Ndo anga kadulu. Akui aboranga kui ndo azulomi tukudie. Niki no nga bibumbi wanzie. Ndo ebor babanga mane yit beso fi momo. Ndo anga lomi tukife. Banga man fi yit bekpelinye. Ndo fa banga suwe momo. Ndo azulomi tukulala. Idili ndo banga man ba me vang betiran. Ndo mora fup azu zona. Mabwe jam dia matam lo mwani dingwam. Ma tsone nyi ba yikam. Bobo bisie banga yi yen bo abo banga jona. Enyo ya ne mwani lik. Ngwane nya ndo eligisi wo bia. Done bi garanti. Ndo banga kayo yap. Ba mani we. Ndo emora ne afubuwan boya. Kai swa anga wobo bisie bete akalin be fafup. Ija manga tilbenjeni ya. Akwa ibor belong banga ben. Ndolanga ko bom no makwa yanda. Enyo anga kwata yop ayibugu bitun. Enyo akwata anga kwa yop. Anga man firi. An yegle biya yamni wa kwaba o yegle fetitele. Biya yam fina wa be ki bora musu. Ndu wa yegle sen samba bebela. Karbia yibiyan gomni aroma toya. Yibibo toyan. Ukal gan yegle anolam. Lerga men sangamani. Zani verle di entil lui. Kaiser! Ndo van Kaiser. Idine Kaiser. Zamba. Idine Zamba. Mayali tilia. Ndo amos bibu voba mbala nga kui. Ndo Yesu sanga lompeti swa Yohanes naboko komsana Pascal. Membe yiduna me di paske nyi mina suso mintemiam. Ma karmina manga barki fi di akal kon ma masima man pan ayo an zamba. O luga bwewa anti on kom yobe si. Inyo ya kulwan ilawan. Nongan mi kabno jomina mina. Ma yiki bar nyui bumi ilawan akal kwana yon zamba iso. Oluga bwewa anti. Waya nanjo bise. Waya wo bulembangala. Nwal zamni ya hebana Sudan. Kabuno jomi chormite. E kwabe nang pamnam voye me kimam. Zamde mora yikunema ane biya tableva. Mwan moria gafa mbolanga tilban. Ibugudia amala e mora funenya.
Lasik boban. Lasik zam boban. Karbi zotie anti. Een fam whatever min wo yene tabi tie mongo. Een zua yene taban tiem boisie. Zanen tomba. Yinywa tuwa table. Yinywa asie. Sinywa tuwa table. Ngamo tuwa bimina ninywa asie. Minga nyinga mabogo minjuk. Ndo ma vamina yong zamba. Mboli ya taranga vama. Na midi minyu fema ayong dam. Mi tuwa bi nkukuma. Mi tikontol abi bare Israel a wome biba. Nkwana bora sig ha? Simon, vogolo. Satana jan boboble mina. Na mina mbole yamba mofup a soles. Vedama koral na sudwe nin yabu wozata. Eyang wayi dugune taba o won bobo yong. Anti, manake watu mbok to bena wu. Petrus makarona. Onom kuba ikilonga na seno karbi ang bilan wayam kima. Yong malo min tagay morning gam fak ngongop yizom nga jam mina. Ko kwa? Tagay zom? Ando hanyo bal morning gam fak anong bia. E mora ne tago kan akune wam ne dia kusumbak. Makarmina anen tilnina anga lang bana tang borba bo be. Asute mama tine mama itoban. Anti, akanga ba fwadi. Abim tela yen. An zogro ba farben nen anga toban ne ba zanga chaba no bo ne ba wo Jesus. Ndo Satana nyi Judas Iscariot sanyo omba ya wo mebebe. Ndo aka yen ba farba na kal no bo Jesus. Ndo Jesus akora Jerusalem akokola nan kolbi lebimbon. Buano ngolan ni mize kwa mbobla. Judas Iscariot anga kon Jesus atang mi sami mon mo womla. Jesus amba yamna awula wudie asumi sami bor inga subeya anga kolan. Atat ngani bugubu var mi kwabni e bugudia sikin yin wam vingwe Ndo fa English so yop na zunyo wono edrugujenga tuosi etuwa na mutumaki amujeme koyo
Hebni. Mi korlan mi ze ko mo bobla. Judas. Ya mu wo nungo kune man murunga. Anti, yebi ba bokon. Iyo anzili bininya. Jone bimte. Asimbadi. Yemini zilingang, abor miezi me bidi me fe me kap. Membe mina Moses tempel morzing termebi. Va waldana kuya. A wali jo dibi. Biniya. Ni mbang. Ndo be zimbe ba Kenya sang. Nga kpale na ankukuma ba Yuden. Yeni wam nunkukuma. Karabia itam ya isu koban. Wayibi koramasa. Wayibi korenga. Mbwa sambe dzenywa. Aminga bayam kinye. Manga yene bweya. Bini vituko bie. Kurumo bonga si goding. Oh nombo ya bobo. Kukwa masigite. Tutuwe, morion fa benye. Andu fa ne man Galilea. Kalowe, mama yam kita mwajo dile. Ndo Yesu sahan anga baba Petrus. Ndo Petrus aze tsorebu Yesu sanga do yena. Wa yime sebi yombila zuso no non kuba long. Anti, ma kola ne wa. Mwanuayi. Asumba di jwe. Wa. Onga ju be shaban. Onga ju bo. Eyon benga bo wamelo. Wa. Onga wolun ai bo. Damda. Wandi ke bocha. Ve. Aswedi. Onga ting bo. Ai elat onga bo ai bo. Ndo onga ju bo.
bia zan ya bi mu wa sama ha e mura so bi mi Teban. Jogan nya. Kan na nya tukan. Kele ndo ba farben den ba zukenya e konan tikan tol zaba Karibia yone Kristunga. Ngama karmina. Mina yiki yabo. Vanga masilminen sili mina yiki yalan. Zamda targana man mora yitwaban bondom zambi siengul monsieur. Ndo yono man zamba nga Ndo famille ne jodila nala. bul te bani ya so yipe Aku. Bi basa bi wok min kwa ba mie. ya ke yewe Pilatus owe kane ye Kaman ye Kaman. ndo ba nga kenya ba Pilatus ngnger nen ya ba ngom no ba siya Roma anga bom la bubor aklos Zemina yiha andi kire termu Bibi mornyo aha namba doten. anga man bueme kiriya mangaba temple indagli fiya yene nye ben tagli nya ma te kizamuku abe morion tagazom ya ve mo kuwa aboni bibo tiyana kazer toya akarfana ne Kristo kukuma nkukuma yono nkukumu yudenga Ndo wajodili. Angatari a Galilea azakumu. a Galilea ye morien ne man Galilea ngene nala kana yeb Herodes yangana Jerusalem nga kana yeb ya Wajona unoniza. Bazawa lona bayagboe. Abubuwa da jona wa bomusimba. Boda Sudan. Angoman a sola yana bomelo a jofenen kukuma Enywa da nkukuma. Nkukuma. Taniye. Dune yabe Pilatus. Ajo dinya yene dotik.
E morion, anze ki boza mzingela yena u. Ndwa hama zuye yit. Mesofia. Onga karbia ne wakule man mi mbok apaske ose. Suga hebia. Barabas. Nyo ayeni e wu. Owe habi Barabas. Pomia close. Owe, pomia close. Wa, aiwa, yini ya. Nda banga yemre. Bam fa yo betena. Abomba na close. Ndo Pilatus anga yeb na bobo ana bamba yi. Ndo ajo Barabas. Banga bia suite tok. Ai wona bot. Ndo avobo Jesus ne bobo mle ya close. Demora subu. Avus. Hansen. Suban. Avus. Wa Kordovana. Juban Elvus. Tebga. Hewa. Unzuya. Simon man Serena. Zamu. Zegani minkwa. Zagajo. Nkala. Avus. Joganya. Sudwanti, nyava, nyanti. Abinga Jerusalem. Timia yona Sudam. Yona sumin beben ban. Amonga ba bongomni lena. Ba yebon kori le forfait. Zambaka wa ya korla na sudwe kan zamu za avon telit toti kan luna avon kan telit toti kan toti
mi quoi. Zubuatara. Amuba yamkiza mbabo. Anga kore borbo vak. Akore ge femen. Owe, gonun kore. Kore ge woman. Osuza fa close. Larga biya simbu da. Ndaba nga bom ni Jesus a close azam be bo borwe be a kya ya bo prophet be zamba be nga tilmin termin buana E woman ngangan na di. Hey, unzoti. Zoge. Tuwa nyabzwa. Tam yanga. Yesu zo labia. Ah, wawa no. Ubalum fam. Wey boy zote. Entilunga beyan lo yobna enywa an kukum yoden Ngau nan kunkuma yuden korga woman. Wa se Kriswa Korge woman okoro bia Gawa mbar zamba. Abinda kala zam jeja. Anawa. Tuane nyanze ko boabe. Otorma Jesus. Yuan we kwa yuan doe. Akarodo. Anawa itawa paradis. Amen. atolop do dibinga susa 6 akal kwa molmala
ye a temple e sarban fwa zang. Atara. Amamwe. Mavawa. Sisi mwam. Onzoba zimbanga yena mama sema anga bo fwa zambo lugu nyena. Oluga bo enti. Amu emornyo ambesu so. Ndo morombo ay kone nam Jona Yosef ya Arimasia anga bezo somor anzike nonga be mama sebo bo anga ke yene Pilatus na ve mbim Jesus ndo akwa zebo susu sabar ama yima mongoy. Zute bia amubia kebia tongambimenti wan. Mbamba suan. Bwana vol sabarantu e babi. Asondo andip ndo binga ka sonti bo mi mbona ya banga man komsan ndo banga koba ko ya mbesong atwan soklan ndo banga nyi zamda tafo koba mbim Ey miazu dzang emora ve samimi bimya. Asiki faha akuya son. Anga zona mor mora bena kpaga mobebe. Ba yinya bomna close amoslala adunu kwason. Bigra ko yembe ndo binyin vabintiri yena bimenti uzam azanga izamta ne boban ya aha atam ne borbe babantele bengles be fiere anan lodop ndo ba karbina eye miasu zanga morave esam mimbimia babela yevne bia biyen boa min be ben kan yen songantin to evwe entia geya Petrus yebge bia
be yaga be baba nga yen Jesus ndo ba bu masi be dugul me mbila Jerusalem ntia ku ya song tutwe simuna yenye yanzi kinye bariyam sa kenzong veyo anga ba bangala ndu be sunye yam Anaus, ani min kama nanga kuwe. Voya boy mina. Jemina nyamban. Min tsogon bi so evemi belmi. Yenen makwale momam. Sememani yonga. Namgan ma miyen. Koni belki ngwal tu bi vasen mi yen mena. Bin ni ma semakar min yong mambe min fufulu. Ejama sanga tilben anvende Moses ebe prophet ebe Salomon asudam da yen toban. Anan til nambol hina Christus ayen balmintie akwa songa moslala ajoje bakaba karmo yang mesin ba hangan asubi juga ya min samnya ba altar ga Jerusalem min bo bale ma mate ndo hama min lomi fama ngaka tobna Jerusalem ha akwa ni mi manje ngule soyop Zamba fubugu e bal femina. E tu ese e mani habana bema ayop e si. Andwa kalni mi yegala ma yang mese. Mi du mo. Aju esia. E mon. E funfugu sisim. Mi yegala mona menye e ma mese. Manga bandimina. Ma yitobe mina. Ami mosmisi. Akel kui amansi. Amen. Amin fufu mintilen zamba karna nyombe belna zo iso asuina zo tabon korsisa enying Yesu ya let bien fwatu tuna ne nyo ya bukul mujom zamba manga kobo Isaya zanga kulu mujom zamba na turungwa min nga wa yidibabum ndo fayi bien bangmwan ambuz bisab ndo abial Yesu zanga zu toban abi kul mujom zamba mate fufu mintilen ya yer na fufu wa yibiale wa yitobo jona bangmwan zamba nal watil na Jesus atob bangmwan zamba ntsogni ya fa ya obaban sisim sechi ntsogni ya nyol mot bia yena cha nyingi ya ngabe nyingi anga simin ku kon anga jubu bomisam ndo anga keso ebo abazamba ndo fanga ka bo fola yonga nyingi ayoba abazamba anga va be mana mutunga mensam a fol daban ndo anga dugun so nying adwa acha ya zambanga manta Yesu zimana anga karna morzinga nonchi menying vuma vodzo ambamben yenwam enying Yesu njike sobo hna mintilan bukul mojo etam imiami toban vangazu fo bwala bebali ya fufu bunkob zamba bukul mojo bunga tilna unkob we azambo wam no susu utua kome ya komis Yesu zimana anga karna yoba esi ye manza bemikob myama minga zanchi ya mozing Yesu zangazu asuina azubie venying die senturun tut veyo moranga bo zamba malo afwiden ndo anga topzen zemen ndo hamimboni minga kene ay zamba nkom infufu mintiran nga kobna besubunga sam ena mane yan sam na wu ena awu yan sisim
na watilna akene zamba kome ya komese vacha zambanga vunumun tumba no ifalgo mon Abraham achate fungo alum Jesus nyo yanga bu belna azu Sudan inyindie udie e kulsondie ibar so furi la razan zamba e babseba furi fira daba abinye itoje simboli na Yesu ajumi sami babseba tonye va korfu ajo zamba ya komese bebala firna ba ika paradis nebe kenyin enye komese enyin te e fila betefu engulian sam ndo Yesu zavu morusi ya bibia moziana na watil na china wakan yabsin yabka hunna wava firdu abu Yesu ajuna matelambe makuru gomora wogmakin ayamambe mayinyi na binye nala tilna avona bazamba yontunga yabna Yesu zazubi jumi samyan awi onte fa avone bi achaya yini bitoba la yene china obigle formot izome ya jo gichino nyingi ya vagal bi funyanga minta bia bi fa zamba azani ya fili embone e vadan e omorantele ya ngomsenna ton Yesu e yon ya belna zu ana zam kobe nye e manan tunungolan abozi mun tele ya ngomseni to zilna wa ve nyingjo bazamba gana nala una zam zon ben engolen nyina namu wete anti Yesu mayiwa abunga amunga wa closer sumisa miam ma boy Carmin samdam em babgan femia maya umbe nyingdam manong wanung korwam en tongluam ngang amu juyi mami samyam ayombole wavume nyinkom bona matobi kan morwa yin mutoba etwazi mento yomba e baba tongwa amen Yesu sanga joidira babgabo yabgo buena min tomba mya vokle tingdam bayambo ndofu baba tongma aswina oyemengare yenyin kum Yesu baba tongne bakobe zamba mozos angolan balanga ngichina buvole bugudie bakobe jodie abibor voir ndofu batobna boya boras baba dingne betong finye Timia vuana banga radie ngulise na mvan yobe yasi ndo yamna na maye tobe mina mozos akal kwa man masi